Côr, a draw yn i'r llwyfan nesaf. Dacwng hariad i lawr yn y berllan. Parti Meibion Twmornant ydy'r nesaf y llwyfan. O ardal Dinbych wrth gwrs. Cael ei fforddi gan Mair Beach Williams. Dyma Meibion Twmornant. A darn unsain arforiaeth dydd Nadolig. Ac ail ddewis, parti Meibion Twmornant ydy trefniant Merfyn Birch o'r alaw draddodiadol Dacwng Hariad i lawr yn y berllan. Ac mae rhai o'r dynion yma gyda llaw yn briod a'r merched, a rhai o'r merched oedd yn nghôr merched Glyndŵr glywson ni'n cynharach. Dacwng Hariad i lawr yn y berllan, twrym di rorym di radl i dlal. O na bawn i anodd y hynna, twrym di rorym di radl i dlal. Dacwr ti a dacwr sgibor, dacw ddrws y beidyn agor. Faldir adl i dlal, twrym di rorym di radl i dlal. Twrym di rorym di radl i dlal. Dacwr dderwen wych gangheno, twrym di rorym di radl i dlal. Golwg arni sy'n dras erchog, twrym di rorym di radl i dlal. Mi arhosaw dan eich ysgod nes dawn hariad i'n hyfarfod. Faldir adl i dlal, twrym di rorym di radl i dlal. Twrym di rorym di radl i dlal. Dacwr delyn, dacwr tanau, twrym di rorym di radl i dlal. Beth oedd welled neb i chwarae, twrym
Twrwm di rorwm di radl i dlal. Dacwr ddeinwen hoenis fanwl, beth wy'n nes e gael ei meddwl. Thal di radl i dlal, thal di radl i dlal, twrwm di rorwm di radl i dlal. Wedi cael ei gwynt atyn erbyn hyn, mae Mair Beach Williams, ydych chi'n arwain y cor Twm o'r Nant, neu'r partydd ar y llwyfan ail, ynde? Sut dath i ydych chi'n meddwl? Iawn, do, ar yr hogiau wynhau hynny, dwi'n meddwl. Ar yr insen mynd y well ar tri llais, ond ar nhw wynhau'r perfformio, dwi'n meddwl. Faint o job di cadw trefn ar yr hogiau yma? O, dim o gwbl, maen nhw'n griw iawn. Sut ydych chi'n teimlo bod wedi mynd ar y llwyfan yna? Da iawn, dyd y gwir. Os di Mair hapus, da ni'n hapus, wrth gwrs. Ac do, rhaid fynd rhaid da, dyd y gwir. Ys faint ydych chi'n canu fel parti ta? Mae'r parti Ysbryd Mair ers 9 mlynedd bellach. A dwi efo nhw ers 7 mlynedd. Ydych chi'n mynd ysdipyn, lle? Pob lwc chi, pwy di'r ffefrys hogiau, dydwch? Da ni'n meddu di un, ydyn? Mae yna 5 ar ei da, mi oedd un o'r 10 ar ei da, dyd y gwir. Mae yna 5 ar ei da ar y llwyfan. Mae yna fwy ar y llwyfan rwan draw a ni.